Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паян Республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Шупашкар районӗнчи Альдеевская агрофирмӑна ҫитсе теплица хуҫалӑхне ҫӗнетмелли инноваци проекчӗн презентацийӗпе паллашрӗ. Теплицӑн пӗрремӗш черетне унӑн лаптӑкӗ 2 гектар ытларах, 2010-мӗш ҫулта тума тытӑннӑ. Пӗлтӗр тата каллех ҫавӑн чухлех хута янӑ. 10 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме май панӑ котельнӑй ҫӗкленӗ. Кӑҫал тата 2 гектар лаптӑклӑх теплица комплексӗ туса пӗтернӗ. Пӗр квадратный метр пуҫне вӗсем 60 килограмма яхӑн помидорсем туса илеҫҫӗ, 40 килограмма яхӑн пӗлтӗр туса илнӗ хӑярсем ҫӗнӗ методсемпе, ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пирӗнте кашни ҫулах Мускавра ҫемье выставка пулса Водовикхара «Золотая осень» тетпӗр. Унта вот кӑҫалхи ҫул Алдеевский хуҫалӑх ертӳҫи Евгения Николаевна как раз ӗнтӗ вӗсем тивӗҫ пулчӗҫ лучший инновационный проекта илме. Паллах, ку пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Каларӑмӑр, кунта ӗнтӗ пӗтӗм ҫӗнӗ методсемпе, известен котельнӑйсемпе, котельнинчен тухакан калӑпӑр ҫак углекислый газ тата ыттисем те вӗсем пӗтӗмпех каялла теплицӑна кӗрсе ҫавӑнта мӗнле каламалла продукци туса илнӗ ҫӗре питӗ усӑллӑ пырас тесе каламалла. Чӑваш Енри Ярославльтен килнӗ сумлӑ хӑнасем пулчӗҫ. Делегаци йышӗнче облаҫ Думин депутачӗсем, пирӗн космос паттӑрӗн Андриан Николаевӑн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова. Сентябрь уйӑхӗнче Чӑваш Ен депутачӗсем пӗр ушкӑнӗ Ярославльте хӑнара пулчӗ. Унти планетарипе паллашнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те ҫавӑн пекех чаплӑ кермен хӑпартмалли пирки калаҫнӑ. Паян вара правительство ҫуртӗнче Шупашкарта ҫывӑх ҫулсенче ӳссе ларма палӑртакан икӗ проектпа паллаштарчӗҫ. Кунтах Ярославль облаҫ Думипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Раҫҫейре пурӗ алла яхӑн планетари пулсан та виҫҫӗмӗш космонавта парнеленӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче халь те ун пек кермен ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗх пӗтес шанчӑк ҫуралчӗ. Чӑваш Енре планетари тума шӑпах Андрей Николаев хӗрӗ Алена сӗннӗ. Космоса сӑнамалли ҫурта хӑпартма 700 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ. Ҫавӑн пек планетарие Ярославльте Валентина Терешкова тӑван ҫӗрӗ ҫинче тунӑ. Анчах укҫа-тенкине вӗсене Раҫҫей бюджетӗнчен панӑ пулнӑ. Пирӗн вара кирлӗ укҫа-тенке республика бюджетӗнчен тупмалла е ниме йӑлипе пухма тивет. Планетари Шупашкарти Николаев космонавт ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче вырнаҫнӑ. Унта 20 ҫул ытла нимӗнле улшӑнусем те пулман. Пӗтӗмпех кивелле. Кермене хӑпартнӑ хыҫҫӑн парк та ҫӗнелӗ. Хальхи ҫичӗ проектран икӗ ӗҫе суйласа илнӗ. Пӗрремӗшӗ супрематизм стилӗпе ҫыхӑннӑ. Ку вӑл авангард искусствин пӗр юппи. Ун пек ҫуртсене иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тунӑ пулнӑ. Шалти лаптӑк 2003 тӑваткал метрпа танлашать. Иккӗмӗш проект вара космос карапӗ евӗр. Ҫуртӑн зал пайӗ ҫеҫ 15 метр ҫӳллӗш пулать. Анчах та шалти лаптӑкӗ сахалрах, 2160 тӑваткал метр. Алена Николаева Терешкова палӑртнӑ тӑрӑх, иккӗмӗш проект кӑмӑллӑрах. Ун шучӗпе планетарире вӗрентӳ пӳлӗмӗсем те пулмалла. Чӑнах та кану центрӗсемпе тулса ларнӑ тӗп хуламӑрта ӑслӑлӑхпа пӗлӳ паракан ҫуртсем хӑпартсан питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Хула илӗртӳлӗхне ӳстерме Энгельс урамӗн пӗр пайне Валентина Терешкова ятне парса пӗр-пӗринпе тӑватӑ урама ҫыхӑнтарма та сӗнӳ пулчӗ. Вӑл майпа Андрей Николаев, Юрий Гагарин, Валентина Терешкова космонавтсемпе Ярославль урамӗн пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑрӗҫ. Хальхи хӑш проектпа планетари хӑпартассине палӑртман. Ҫитес вӑхӑтра суйлав комиссине Валентина Терешкова та кӗме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Алексей Иванов, Евгений Анисимов. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав программине ӑнӑҫлӑ ҫӗнетсе лайӑхлатнӑран республикӑна федераци бюджетӗнчен татах 145 миллион та 828 пин тенкӗ хушса панӑ. Ку укҫана больницӑсене юсама тата реанимаци машинисене туянма усӑ кураҫҫӗ. Реанимаци пулӑшӑвӗ памалли пӗрремӗш автомобильсем сывлӑх сыхлав ҫурчӗсене ҫитнӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш хулин больницинче пулса курчӗ. Чи малтанах реанимобильсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти перинаталь центрне, Улатӑрпа Ҫӗмӗрлери тӗп больницӑсене тата Канаш хула больницине тивӗҫтернӗ. Реанимаци машини малтанхи реанимобильсенчен самаях уйрӑлса тӑрать. Унта халь чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Жизненно важной функцисене тӗрӗслемелли аппаратура, в частности, артериальное давление, пульс, насыщение крови кислородпала, жидкость капӗ тумалли условисем пур. Ку машинсенче сывлӑшпа тивӗҫтерекен аппаратурӑсем пур. Ҫав вӑхӑтрах лекарствӑсене мӗнле скоростьпа ямалли аппаратурӑсем пур. Реанимобиль йывӑр чирленӗ ҫынсене Шупашкарти республика больницине илсе ҫитерме кирлӗ. Пӗр машина кӑна ҫителӗксӗр паллах, ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Канаша тата ҫӗнӗ йышши тепӗр 2 автомобиль килсе ҫитмелле. Ҫакӑн пекех тепӗр 2 машина пирӗн пата килмелле. Ҫакӑ программа. Анчах та вӗсем кун пек маркӑллӑ мар, ку марка «Газель», а вӗсем марка УАЗ пулаҫҫӗ. УАЗ машина мӗншӗн лайӑхрах? Ҫак «Газельтен» вӗсен проходимость ялти ҫулсемпе асфальт, бетон ҫулсем ҫук ҫӗрте УАЗ, конечно, лайӑхрах проходимость. Пулать, ҫынна патне кӗрсе лармасть. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больницине, президент перинаталь центрне тата реанимобильсем килсе ҫитӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускав уйӑрнӑ хушма укҫапа республикӑри сывлӑх сыхлавӗн ултӑ ҫуртне юсама, хальхи ҫӗнӗ йышши медицина оборудованийӗ тата тепӗр 43 санитари машине туянма усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑмпа Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Чӑваш Енри ялсенче тухтӑр офисӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем аван ӗҫлени куҫ кӗрет. Анчах пур ялта та пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсем уҫма хальлӗхе май ҫук. Ҫавӑнпа та Сывлӑх сыхлав министерстви ҫӗр ҫынран сахалрах ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан пунктсем йӗркелес ӗҫе пуҫарнӑ. Паянхи куна республикӑра вӗсем 107. Пӗчӗк ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан ӑҫта пурӑннине шурӑ хӑма ҫине медицина хӗресне ӳкернӗ паллӑпа тупма пулать. Уполномоченнӑйӑн ятарлӑ медицина пӗлӗвӗ ҫук пулин те вӑл юн пусӑмне е ӳт температурине виҫеет, пӗчӗк сурансене сиплеет. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама вӑл республикӑри врач пӗлӗвне ӳстерекен институтра ятарлӑ курссем витӗр тухнӑ. Пӗрремӗш пулӑшу пама уполномоченнӑя ятарлӑ сумкӑпа тивӗҫтернӗ. Унта градусник, тонометр, бинт, жгут тата ҫын чӑннипех те йывӑр чирленӗ е сусӑрланнӑ пулсан фельдшера е васкавлӑ пулӑшу машинине чӗнме кӗсье телефонӗ пур. Канаш районӗнчи Хурӑнлӑх ялӗнче пурӗ те хӗрӗх ҫынна яхӑн ҫеҫ пурӑнать. Вӗсенчен 4-шӗ шкул ҫулне ҫитмен ачасем. 22-ри Надежда Федорова Арзамас хулинче ҫуралса ӳснӗскер Шупашкара вӗренме килсен ҫак ял каччипе паллашса кунта качча килет. Надежда паян Хурӑнлӑх ялӗн уполномоченнӑйӗ. Ку ӗҫе вӑл июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Ялта ытларах ватӑсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та юн пусӑмне виҫтерекенсем чылайӑн тет вӑл. Ҫакнашкал уполномоченнӑйсем пурри фельдшерсемшӗн те пысӑк пулӑшу. Ҫакӑн пек пӗчӗк ялсенче уполномоченнӑйсем пурри пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Мӗншӗн тесен Березовка ялӗ аяк 4 километрта вырнаҫнӑ. Ватӑ ҫынсене ҫитсе килме, фельдшерский пункта ҫитсе килме аяккарах е йывӑр вӗсене утса килме. Кун пек уполномоченнӑй пур, вӗсем пӗлеҫҫӗ, что Надя патне килсен вӑл яланах давление те виҫсе температура та виҫет, кирлӗ пулсан скорый помощь чӗнсе пама пултарать е мана звонить туса калама пултарать. Хальлӗхе полномоченнӑйсем укҫа-тенкӗсӗрех ӗҫлеҫҫӗ, анчах та ҫитес вӑхӑтра вӗсене хавхалантармашкӑн укҫа тӳлесси пирки сӑмах пуҫарнӑ. Паянхи куна илсессӗн вӗсем, конечно, укҫасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та эпир глава администраци патне, район собрание пуҫлӑхӗ патне ку ыйтупа тухнӑ. Депутатсен умӗнче эпир, конечно, ҫак ыйтуна татса панӑ. Вӗсем тепӗр ҫула кашни ҫын пуҫне, ну, халь пока, конечно, эпир йышӑнман, но паллӑ тунӑ. Пилӗкшер тенкӗ уйӑхне парасшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсен мӗнле те пулин кӑштах пӗрех ӗнтӗ вӑл пысӑк укҫа мар, анчах та вӗсене пирӗн курса вӗсене хавхалантармалла тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та депутатсем пире ӑнланасса, ҫак ыйтуна татса парасса шанатпӑр. Канаш районӗнчи пӗчӗк ялсенче пирвайхи пулӑшу паракан 7 пункт куҫнӑ. Вӗсем ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене те, вырӑнти фельдшерсене те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас программӑпа килӗшӳллӗн паян республикӑри мӗнпур шкула компьютер оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫавна май ачасем халӗ ҫӗнӗ йышши компьютерсемпе моноблоксемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри шкулсене тӗнче шайӗнчи ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерни уроксене интереслӗрех ирттерме, ачасен пӗлӳ илес туртӑмне ӳстерме пулӑшӗ. Вӗрентӳре информаци технологисемпе анлӑ усӑ куракан педагогсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх моноблоксемпе автоматизациленӗ ӗҫ вырӑнӗсем пурри пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫӗнӗ темӑна анлӑрах ӑнлантарма майсем ӳсеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗрентӗве пуҫламӑш классенчен пуҫласах ҫӗнӗлле йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа патшалӑх ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗсем майӗпен пурнӑҫа кӗртсе пырасса ҫӗнӗлӗх ачасен пӗлӳ пахалӑхне ырӑ витӗм кӳрессе шанаҫҫӗ республикӑн вӗрентӳ министерствинче. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул компьютер техникине туянма 78 миллион ҫурӑ. Кӑҫал татах 179 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ компьютерсем килни, вӑл паллах сирӗншӗн ҫӗнӗлӗх мар, вӗсем пӗлтӗрте пулнӑ, кӑҫал та уйрӑмах ҫак компьютерсем ҫӗнӗрен пулни, ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ачасене тарӑн пӗлӳ пама парасса шанас килет. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл кӑҫал пуҫларӑмӑр, эпир тӗллев лартрӑмӑр, пӗтӗм Шкулсене спорт оборудованиемпе тивӗҫтерессине республика енчен эпир ытларах ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ ҫак йӗлтӗрсемпе тивӗҫтересси пирки ҫуллахи оборудованисене хӑйсем муниципалитетсем, шкулсем сутӑн илеҫҫӗ. Хӗллехи спортпа ҫыхӑннӑ оборудованисене вара эпир республикӑран илсе парса шкулсене пама тӗллев лартрӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакан ҫул ҫитмен ҫамрӑка экстремизмла ӗҫсем тунӑшӑн икӗ хут айӑпланӑ. Кунта суд енчен пӗр йӑнӑш та ҫук. Йӗкӗт саккуна ҫулталӑкра темиҫе хут пӑсма ӗлкӗрнӗ. Кӑҫал март уйӑхӗнче ӑна виҫерен иртекен ӗҫсем тунӑшӑн Шупашкарти пурӑнмалли ҫурт стенисемпе саксем ҫине экстремизмла паллӑсем ӳкернӗшӗн айӑпланӑ. Унсӑр пуҫне электромеханика колледжӗнче вӗренекен ҫамрӑк 2011 ҫулта интернетри социаллӑ пӗр сетьре тӗрлӗ наци ҫыннине пӗр-пӗринпе хирӗҫтерекен, чунран курайманлӑхпа тӑшманлӑха ҫуратакан видеороликсем вырнаҫтарнӑ. Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫи, ертӳҫин аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Мускав районӗн сучӗ йӗпе сӑмсана Раҫҫей Уголовнӑй кодексӗн 282-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗнче палӑртнӑ преступленисемшӗн айӑпланӑ. Паян право йӗркин хуралӗнче тӑрӑшакансен ячӗпе ятарласа Шупашкарта сквер уҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тӗп хулари Карл Маркс урамӗнче вырнаҫнӑ хӗҫ евӗрлӗ палӑк аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса тӑрать. Ӑна йӗрке хуралӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра вилнӗ сотрудниксене асӑнса лартнӑ. Вырӑнӗ кунта лӑпкӑ, йӗри-тавра йывӑҫ тӗм ӳсет. Анчах халиччен ҫак илемлӗ сквер ятсӑр пулнӑ темелле-и? Паян чаплӑ лару-тӑрура шӑп шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсен кунӗ умӗн асӑннӑ сквера право йӗркин хуралӗнче тӑрӑшакансен ятне парса ӑна официаллӑ майпа уҫас терӗҫ. Республикӑн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал-майор ҫакӑн ҫинчен Шупашкар хула пуҫлӑхӗ ӗнер ятарласа хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Вӑл йӗрке хуралӗнче вӑй хуракан рядовойсемпе офицерсене хӑйсен тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Ӑшпиллӗ тав сӑмахӗсем каласа уяв ячӗпе республикӑри шалти ӗҫсен ветеранӗсен канашӗн ертӳҫи, отставкӑри генерал-майор Михаил Киселев саламларӗ. Полици сотрудникӗн ӗҫӗ паян та хӑрушӑ тата йывӑр. Мирлӗ вӑхӑтрах преступноҫпа кӗрешсе пурнӑҫран вӑхӑтсӑр каякансем те пур. Вӗсем чӑвашран ҫитме пилӗкӗн. Ҫурҫӗр Кавказран та халӗ те тупӑксем килме пӑрахмаҫҫӗ-ха. Терроризмпа кӗрешсе унта вунӑ сотрудник пуҫӗсене хунӑ. Вӗсене асӑнса палӑк умне чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Ӗҫтешӗсене асӑнса митинга пуҫтарӑннисем минутлӑха шӑп тӑчӗҫ. Автоматчиксен ушкӑнӗ вара сывлӑша персе залп пачӗ. Полици ретне тинтерех тӑнисем вара паян юлташӗсем умӗнче присяга тытрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлама тупа турӗҫ. Полици сотрудникӗсене малашне те тӳсӗмлӗх тата саккун пӑсакансен ҫулне пӳлме яланах хатӗр пулма паян республика Пуҫлӑхӗ те чӗнсе каларӗ. Професси уявӗпе чунтан саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоколев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.